Tugita na mbere ni ati maabithaa ba borithi nteere cia Lari bekirite mpini ntomurume wa miaka 60 akiringanithwa na kurua amwe na wendia bwa nchobi ndegeni watho. Ntomurume na riitwa Muriungi Ntwasita awatiri nteere cia Kalotini wadini ya Ntwambui wadini kana nteere cia Lari. Na OCPD wa nteere cia Lari John Kimathi aritite mukana jumurito ki baria bonthe bagwitithia na mbere biashara ya buria tukwirwa ni Marion Karugi. Njira imwe ya kuyuria ugia bwa thirikari bwa kurana nchobi ndeni watho wamwe na ndawa cia mbogita, maabisa ba ukaria kuuma Lari gicione mbunge kia Igembe North batongeretwe ni OCPD John Kimathi na munini wa cibu wa Ntwambui Romano Muchiri ni bekirite mpini mukuru wa miaka 60 ukumenyekana ya Muriungi Ntwasita akiringanithwa na urui bwa nchobi ndeni watho na aria bawete lita 10 cia kanga, lita nkuruki ya 400 cia muna wamwe na into bia kumirua ntuurene ya Kalutini wadini ya Ntwambui. Tumekuwa na operation ya drugs na leo tumeenda area ya Karutini ambao iko within Ntwambui location na tukapata liters 10 ya chang'aa na 480 liters of muna, na pia tumepata full apparatus za kutengeneza hiyo chang'aa, ambao zote tumeshika na tukaleta hapa police station, ambao tutapeleka mwenye kushikwa ambaye ni anajiita Muriungi Mtweisita ambaye ako na miaka 60. Tutampeleka kotini Jumatatu ndio akaweze kwenda kujibu hiyo makosa ambayo amekuwa akifanya. Antu baba ba nchobi baromire muno, nindi inya barabwithiria u miungano. Nontu gia kureria untu nchobi ye narua ikara yaketie muntu umwe ni wa antu kithumba, nontu ti muntu umwe umba gwitithia nchobi ruongwene ruria tumite kumirita. Bariwa bari ndwene ya kurwa na nchobi iji, no tiira buru ni kuthira maturene, o riria bacokeretie akari nkatho, nontu bakwithirwa bari mustarine yo mbere kwathira na aria biashara iji ikuritirwa. Sasa tuko katika harakati za kumaliza chang'aa upande huu wa Igembe North, na nataka kushukuru wananchi sababu wamekuwa wakituletea habari ya wale wanatengeneza chang'aa. Pia ningetaka kushukuru watu ya Ngao because wamekuwa pia wakitusaidia kujua wale watu ambao wanafanya hiyo biashara haramu. Ncokeria antu ba Ntwambui bonthe nkatho, bara bombite ni kundingira thimu na kumbathirira na ara kuri na bangi andi, na ara bangi bara bakwendia, na ara bangi bakuitha, na ara nchobi irathamirue endua, na ara ithi. Kuu nindi ka ngucokeria antu ba Ntwambui bonthe bara bandingirite thimu nkatho inene sana, na nkabera twendeleeni uu rucii, nontu bwa kwithirwa ketha nibo twetha cia uu kuuma mberene, biti into batu tukithirwa bitusumbura, twaciumia na njira cionthe, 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 turenda kugwatue kinya makanisa inya yo jatugwatie, na tugwatue kinya ni ikundi bia ngekuru, na tugwatue kinya ni bia miiria, na tugwatue kinya ni njuri kwa vyovyote vile. Rucii mea muntu ututethia no twinthe. Ti thirikari aki. Nkiripotera Weru Njumaa, kuuma Lare Igembe North, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.